teulu brenhinol yn amherthnasol, felly dylid cael gwared arnyn nhw. A dyna beth ti'n credu, Awel, dylen ni fod yn cael gwared ar y teulu brenhinol? Ar un ochr, dwi'n meddwl bod o'n wirion bod y cyhoedd rioed wedi cael dewis i gael nhw neu ddim, sydd yn rhyfedd, dwi'n meddwl. Hefyd dwi'n meddwl bod nhw wedi colli cysylltiad efo cymdeithas a bywyd bob dydd. Dwi'n meddwl na rhywbeth fel 79% o bobl yn meddwl bod nhw wedi colli cysylltiad efo cymdeithas dyddiau yma. Dwi'n hefyd yn meddwl ai 36 miliwn, bron 40, lot o arian yn mynd tuag atyn nhw. Mae hwnna ddigon i ariannu tua 13 ysgol uwchradd, ysbyty a gyrru 25,000 o bobl i'r brifysgol. Dwi jyst yn meddwl falle sy'n gallu gwario arian yn fwy defnyddiol a buddiol, ond either way, os da ni'n cael president, mae'r pres yn mynd i fynd at nhw anyway, bod nhw ddim yn rhedeg o wlad. So dwi'n meddwl, mae'n dda achos maen nhw'n gallu gadael i Prif Weinidog get on with his job. A maen nhw jyst yn bach o show. Gret. Cyd-destun diddorol iawn i'r dyfodeth yna, yn enwedig o ran cost. Diolch yn fawr iawn i ti. Dwy o lan yn syth, mae'n gret. Chloe. Fi'n anghytuno'n llwyr bod y ffaith bod y teulu brenhinol ddim gyda cysylltiad gyda ni. Fi'n absolutely cael teulu brenhinol. A fel cwpl wythnosau yn ôl, oedd y peth cofio sy'n nghennydd, oedd y peth enfawr i ni yn yr ysgol. A oedd Prince Charles a Camilla wedi dod draw, a nhw'n siarad gyda ni cyn disgyblion, a nhw'n siarad gyda pobl o amgylch y lle, oedd yn dweud bod nhw wedi cael ei effeithio gan e. Oedd y brenhines yn ystrad, a fel, just, mae loads o esiamplau lle nhw wedi dod i helpu ni yn y cymuned lleol. Mae dad, mae mam fi wedi cyrraedd rhai aelodau o'r teulu brenhinol, a fi just ddim yn gallu fel gwrando i pobl sy'n meddwl maen nhw'n fel ddiwerth, achos fi'n cael nhw. Na fe, felly mae cysylltiad yn sicr dyn nhw yn y cymunedau i ti'n gweld sy'n hennydd fyna wedi bod yn enghraifft. Catrin? Dwi'n cytuno efo beth mae Chloe ddeud, oherwydd bod nhw'n cymryd arian, bod ni'n talu budoliadau i cadw nhw, maen nhw'n dod â lot o arian i fewn i'r wlad hefyd. Maen nhw'n rhan o'n hunaniaeth neu gwneud ni'n unigryw sy'n denu twristiaid o bob man a draws y byd i'w gweld nhw'n flynyddol. A dwi'n meddwl bod hynna'n dod â lot o arian i'r economi hefyd. Gret, diolch yn fawr i ti. Gwydion? Dwi'n meddwl bod y frenhines yn cysyniad od iawn. A yn rhan o wlad democrataidd, dyle bod pennaeth y wladwriaeth yn cynrychioli trawstoriad o'r wlad yn hydrach na rhywun sydd yn cael ei talu fel miliynau o bunnoedd jyst achos y gwad hi. A tyrch ar Barack Obama, dwi ddim yn fel wedi gweithio o'r gwaelod i'r top. A mae'n pennaeth achos bod e'n o be mae'n credu a be mae'n dod i'r wlad yn hydrach na. Wedi cael ei genu'r rôl fel petai. Ti'n anghytuno â hynny. Ie, Morgan? Dwi'n meddwl un o'r pethau mae bobl yn cofio ydy, dydy'r teulu brenhinol ddim really yn bennaeth arno ni. Y Prif Weinidog sydd. Yr unig beth mae'r frenhines yn cael ei wneud yn y system gyfreithiol ydy rhoi Queen's Assent ar unrhyw gyfreithiau sy'n dod drwad. A dydy byth erioed wedi dweud na unrhyw gyfraith. Mae yn Head of the Army a pethau felly, dwi'n dallt. Ond dychmygwch nhw mwy dda mascot, sy'n chi, oherwydd nhw wedi just gwynab Prydain, really. Odi fe'n wyneb wyt ti'n i groesawu, dyna'r cwestiwn? Dwi'n croesawu fo, oherwydd maen nhw'n dod â lot o dwristiaeth i fewn. Dwi'n credu ddylsyn nhw gael eu talu cyn gymaint o bres am nhw, oherwydd dyn nhw'n neud, maen nhw'n rhoi lot o bres i elas yna, ond maen nhw'n gyda byw oddi ar y pres sydd gan nhw'n barod, oherwydd maen nhw wedi priodi fewn i lot o bres hefyd. So sa'n nhw'n gyda byw am gweddill y bywyda'n hawdd hefo'r pres sydd gan nhw. Ond mae'r ffaith bod nhw'n rhoi pres i elas yna a maen nhw yn... mae Harry a William wedi mynd i'r byddin, mae bobl yn rhoi clod i nhw am hynna, ond eto ar un pryd mae bobl gyffredinol yn mynd i'r byddin a dyn nhw'n cael gymaint o gydnabyddiaeth. Felly croesawu nhw, ond falle ddim am y gost bresennol, dyna'r neges. Diolch yn fawr i ti, Morgan. Dylan, dy lawd i lan fyna. Ond dwi'n fel dweud, maen nhw'n dod â twristiaeth, ond fel, os mae pobl yn dod lawr o fel gwed ar draws y byd fel am twristiaeth i gwneud gyda nhw, nhw ddim fel am, dod i Cymru am fel, nhw'n mynd syth i fel Llundain a gweld fel y Palace a falle Castell yn Windsor, nhw ddim eisiau dod i fel coedion am fel day out. Fi ddim eisiau mynd i coedion am day out, ond
Fi'n gwybod. A ti'n dweud nhw fel dod o gwmpas ni, ond yn siŵr nhw'n cael fel rhywbeth o PA yn dweud mynd lawr i De Cymru am bach o chat, cadw nhw'n apus, fydd nhw'n siarad am gweithio blwyddyn. Felly ti'n meddwl mai rhyw fath o PR stunt yw dod i weld ni'n Nghymru, rhywbeth wedi gadw ni'n hapus, ond cyfraniad a Llundain, Lloegr a Llundain y benodol yw'r teulu brenhinol. Diolch yn fawr iawn am dy bwynt di fyna. Sy'n rwy'n i heb clywed? Conor, sy'n ni'n clywed wrtho ti trwy'r drafodaeth yma? Ble ti'n sefyll ar bethau fan hyn? Ti o blaid y teulu brenhinol neu ni erbyn nhw? Dwi'n mynd really, dwi'n meddwl barn penodol nhw, mynd dda bod nhw'n dod o twristiaeth mewn, ond dwi'n mynd teimlo fatha nhw wedi, wneith neb mynd dwi eisiau weld teulu brenhinol, wneith bobl meddwl dwi eisiau mynd i Llundain, a tra dwi yna weld yr teulu brenhinol. O, dyn nhw'n berthnasol i dy fywyd di? Na, really. Ti'n mynd teimlo bod nhw'n berthnasol? Diolch yn fawr i ti. Tyler, a dy law lan tu ôl? Dwi'n credu dylwn ni cael gwared o'r brenhiniaeth, oherwydd maen nhw'n cael ei gyd o'r arian yna a beth yn union ydyn nhw'n fel prynu hefo fo. Beth maen nhw'n neud i gyfanhau 36 miliwn, i fe? A ti'n gallu dweud maen nhw'n mynd i gwledydd arall i cyfarfod a'r pobl mwyaf pwysig yn y wlad hwnna, ond dwi'n gallu gwneud hwnna hefyd, ond Yn siŵr yn iled i am 36 miliwn, mae'n siŵr? Mae ddim yn exactly job anodd i cael, well, i wneud, anyway, so. Gret. Felly ti o'n i herbyn nhw yn bendant fyna. Diolch. Reit, ddewn ni at Joseph. Diolch. Nawr, y broblem sydd gen i gyda ddadl brenhinwyr ydy bod yn anwadol iawn. Cyn, chymod, ar y foment mae gen i frenhines sy'n eitha cute a neis a popeth yn swell. Ond y munud ni gael rhywun gwaith mewn fel God help us, Prince Philip, neu chymod, Prince Edward neu Prince Andrew. Maen nhw'n mynd i newid eu barn a maen nhw'n mynd i Ond oes unrhyw rym i gael dyn nhw? Dan oedd Morgan yn dadle, bod dim grym dyn nhw ti fydd, sy'n mas pwysi wrth y lliw? O na, ond os mae gennych chi rhywun yn dod lan i parti wedi gwisgo fel Nazi, sa'n meddwl bod e'n dylanwad da iawn ar y cyhoedd. A cyfeirio wyt ti fyna wrth gwrs at Harry. Beloved Prince Harry, ie. Ti'n meddwl mae angen canolbwyntio ar yr ochr moesol, lle na ddyle unrhyw un cael ei geni gyda mwy o arian, gyda hawl, jyst achos ei gwaed. Dwi ddim yn foesol gywir. Diolch yn fawr iawn i ti fyna. Pwynt cryno. Da, Catrin yn y cefn? Dwi'n meddwl bod o yn traddodiad sy'n angen dod i ben. Does o ddim pwrpas iddyn nhw o gwbl, does gen nhw'n pwera dim mwy. A mae pobl yn dweud bod nhw'n dod â twristiaeth sydd yn wir, ond mae pethau fatha Big Ben a'r Houses of Parliament i fi yn lot mwy waw na y teulu frenhinol. Dwi'n mwy cynnal. Ti'n sôn yn yr clip fyna, maen nhw fel teulu ar benefits, ond maen nhw'n neud mwy na hynny os bosib. Maen nhw'n denu twristiaid, maen nhw'n cenhadu drosto ni, bod bach yn anheg yn nhw'n nag i ti? Wel na, cos dyna beth maen nhw'n neud. Maen nhw'n cael lot mwy o bres, ond maen nhw'n jyst eista neud yn byd. Alla maen nhw'n mynd i gwledydd eraill i helpu pobl, ond mae pobl eraill yn neud hynna, da ni'n gwybod amdanyn nhw. Gret, diolch yn fawr i ti. Le, ewn ni nawr, Dewi? Dwi jyst yn gweld o'n rôl fatha hollol ceremonial, lle tan pwrpas, dyn nhw'n helpu. Maen nhw'n mynd i gwledydd arall ac yn helpu pobl, ond allan rhywun neu hynna. Ti'n mwyn gweld nhw'n mynd i wneud, dyn nhw'n mynd i gwaith personol fer Ebola crisis, mae'n nachdyn. Lle mae pobl arall digon dewr i Herwydd yn o fyna. Gret, diolch yn fawr. Aled? Ie, mae llawer wedi sôn o'na twristiaid o falle, ond pam os rhaid ni dalu 35 o beth miliwn ar gyfer chydig o bobl sydd yn tourist attraction. Ond os yw'n cyfrannu ar economi, ys bosib bod yna gyfiawnhad wedyn? Ie, ond ydyn nhw'n cyfrannu gymaint o hynna. Ydy o'n bwrpasol i ni gael talu am bobl i fyw bywyd moethus, hyd yn oed. Felly, y gost yw dy gwestiwn mwyaf di, ie? Ie, dwi'n dall bwrpas. Lyfli, diolch yn fawr iawn i ti. Yn y blaen fan hyn, Siôn? Dwi'n jyst gwbl yn erbyn o. Mae'r syniad i gyd jyst yn stupid, ymol. Ti'n cael fatha dyfu fewn iddo fo, neu geni maen nhw'n cael ei wneud. Dyn nhw'n di heiddio, a maen nhw'n cael pres i gyd. Celebs, dyn nhw, wel, maen nhw'n trio bod. A fatha, dyn nhw'n mynd i bwg ar ôl iddo fi, dwi'n meddwl. Cymro, dim Prydeinwr. Gai ofyn i ti, petai na deulu frenhinol Cymraeg i gael, fydde'r sefyllfa'n wahanol? Fydde ti o'i blaid nhw? Fysa, fatha pob peth hollol wahanol wedyn. Felly... Na, fysa fo ddew, imagina, os yna un yr Alban, Lloegr a Cymru, so pob peth hollol wahanol. Ie, so fydde ti o'i plaid nhw wedyn? Ond achos mae teulu frenhinol ochr draw. O'n i'n clywed bach o heclo yn y cefn o fyna, pwy oedd wrthi
Ti, Siôn, oedd wrthi? Matthew amdani de. Ie, mae'r gwaith elusennol sy'n cael ei wneud gan y teulu brenhinol yn un sydd yn dangos esiampl i mi. Fel mae'r gwaith mae'r tywysogion i'n gwneud gyda'r Prince's Trust, mae'r gwaith maen nhw'n gwneud gyda'r ymgyrch Help for Heroes. Da ni'n anghofio am y ffaith bod nhw'n cyfrannu rhain. Maen nhw falle yn dangos cydnabyddiaeth am yr elusennau yma. Fel Help for Heroes, mae'r ymgyrchiau sydd wedi bod dros y blynyddoedd diwetha am Help for Heroes a'r Prince's Trust wedi bod yn syfrdanol ar niferoedd o arian sydd wedi cael ei codi, sydd wedi bod yn arbennig. Felly maen nhw yn defnyddio'u platfform nhw bydd y gymdeithas hefyd. Megan? Fi moyn ychwanegu pwynt ti fel ti dweud, os oedd Cymru, Lloegr a'r Albain yn cael fel Brenhin... os o'n ni gyd yn cael teulu brenhinol, fi'n credu bydd yn sefyllfa gwbl gwahanol, ond fel cefais i fy ngeni yn Llundain, a mae gen i llawer o lluniau pan mae fi'n bach ar fi wastad yn mynd i gweld y palace o stuff. Ond hwnna oedd yn special i fi oherwydd rydw fi'n byw yn y gwlad. Fi'n credu falle weithiau ni'n anghofio ni yn Deunas Unedig a nhw yn reoli ni oherwydd ni ddim jyst yn gallu mynd am dro 5 munud a ni yn y palace. Nhw fan'na i ni a nhw yn gwneud gwaith cymuned anhygoel. Nhw wedi bod yn ardal ni cymaint o weithiau dros y flwyddyn diwethaf a ni yn cymryd i ffyrdd o nhw. Gret, diolch yn fawr i ti. Dewi? Hoffwn adeiladu yn y pwyntiau a chafodd ei ddweud rwy'n yma, lle mae'r broses o lle mae chi'n dod yn brenin neu yn frenhines yn hollol gwrthwyneb i beth mae ddemocratiaeth yn. Mae'n dechrau'r band efo pobl yn meddwl cafodd y teulu yna'n cael ei ddewis gan ddew, a dwi'n hollol siŵr bydd rhan fwyaf o'r bobl fan hyn yn dweud hynna ddim yn gwir, a bydd rhan fwyaf o'r Cristnogion yn dweud dydw i ddim yn credu cafodd nhw ei ddewis gan ddew. Felly mae'r proses yna yn hen ffasiwn ac yn gwrthwyneb ddemocratiaeth. A fel dwedodd rhywun lawr fan hyn, bod nhw yn masgot, hynny beth nhw yn, ond masgot sy'n cael ei talu 40 miliwn o blwyddyn, a mae hwnna'n edrych fel mae'n mynd i cynyddu dros y blynyddoedd nesaf hefyd. Felly dwi'n credu mae yna broblem mas y moeseg nhw ac broblem ariannol nhw. Gret, diolch yn fawr i ti am grynhoi dy bwyntiau fyna. Lea yn y cefn? Dwi'n anghytuno bydd yn cael ei ddeud amdano gwaith gwir voluntary work, achos da ni'n gwneud pethau fel hynna hefyd, ond jyst achos maen nhw yn byw yn Llundain yn Buckingham Palace, nhw sy'n cael y claim to fame amdano fo. Pam da ni ddim, da ni'n gwneud yn union yr un peth, so pam da ni'n cael yr un... Felly esgus cyfleusu'r gwaith gwirfoddol mae gyfiawnhau i gwaith, i cost nhw fe. Diolch yn fawr i ti. Yn y blaen fan hyn? Dwi'n cytuno efo'r pwynt yna, dwi'n anghytuno efo Matthew, achos fel o hi'n dweud o'n, swn ni'n gallu neud yna, swn ni'n gallu cychwyn rhyw elusen, swn ni'n cael gymaint o clod, swn ni'n disgwyl cymaint o'r clod am nhw'n gael. A hefyd, ond o pobl yn dweud am y twristiaeth, ond cath Ffrainc gwarad o teulu brenhinol nhw, a maen nhw'n cael mwy o bres rwan, achos bod pobl yn mynd i'r palace neu bynnag, bod nhw'n cael cerdded rownd y lle ac maen nhw'n talu mwy i weld hynna, na jyst gweld y teulu. Felly byddai'r twristiaeth yna, achos yr hanes sy'n rhaid nhw fod yn rhan o'n presennol ni hefyd. Heledd? Dwi'n cytuno hefyd efo esyllt, herwydd efo'r twristiaeth, eith pobl, hyn oed os ni ddim efo teulu brenhinol, fydd pobl yn mynd i rwla i weld rhywun sy'n celebrity. Maen nhw'n obsessed efo'r ffaith o cael llun efo nhw neu cael autograff. So dim jyst nhw sy'n dod â twristiaeth, mae pethau sydd yn Llundain fel yr palace ei hun hyd yn oed, ac just Big Ben a'r Houses of Parliament sy'n dod â twristiaeth ei hun anyway. So, Greit, diolch yn fawr. Cost diangen neu wyt ti o'i plaid nhw? Sgan i'm byd yn ei herbyn nhw fatha pobl, achos dim i bai nhw, bod nhw wedi cael ei dewis a bod nhw wedi cael ei geni, ond dwi'n hollol casau bod nhw yn cael ei galw yn y teulu brenhinol dros Gymru hefyd, achos nath nhw ladd yn teulu brenhinol ni, a mae'r ffaith bod nhw dal efo tywysog Cymru sy'n mond yn gallu siarad ambell i air o Gymraeg. Mae'n hollol anheg, dwi'n meddwl, a mae'r ffaith bod nhw'n jyst yn symbol i fi o'r gorymesgyn nath nhw'n neud, a bod nhw wedi lladd yn holl dywysogion ni. Greit, diolch yn fawr am pwynt na'r hanes, cyd-destun hanesyddol. Nia, ond ydw i'n bryd i ni fyw yn y presennol, anghofio gormes y gorffennol? Ie, dwi'n credu. Ac am y pwynt o fel, dwi'n deall bod y teulu frenhinol yn rhoi llawer o arian at Elisa yna, ond
Beth yw arian y frenhiniaeth? Arian nath mae'n dod o trethu teuluoedd ni, ac felly nad ydy ni sydd yn cyfrannu at y Lisa yma, nid y teulu frenhinol. Felly, unwaith eto, beth yw'r pwynt ohonyn nhw, oherwydd gall unrhyw un wneud hwnna, gall unrhyw un roi at y Lisen, a dyw teulu frenhinol fel statws ddim yn gwneud unrhyw gwahaniaeth. Gret, diolch yn fawr ti. Just un yn y cefn fyna? Mae pobl yn dweud pethau am tourism, maen nhw'n dod â tourism mewn. Da ni'n byw yn, wel, ni'n byw yn Sir Fôn, lle oedd William a Kate yn byw, a nes i fel tua hanner awr i ffwrdd o ni, a nes i ddim gweld dim gwahaniaeth gyda tourism o gwbl. Pobl yn just dweud, dwi wedi gweld nhw. Dydy neb yn dod i gweld nhw yn Sir Fôn, so dwi ddim yn gweld gwahaniaeth. Wyt ti o'i plaid nhw'n gyffredinol, neu wyt ti yn ei herbyn nhw? Dwi'n yn erbyn nhw, achos os bysa ni ddim yn gorfod rhoi pres ni i nhw, a maen nhw'n rhoi nhw i elusennau, ond bysa ni'n gallu rhoi y pres ei hunan i elusennau os bysa ni ddim yn gorfod rhoi nhw i teulu brenhinol. Felly fydde 56 ceiniog y flwyddyn yn fwyd y trithalwyr i gyfrannu at elusennau heb ddyn nhw. Gred, diolch yn fawr iawn. Ydy Siôn fan hyn? Efo'r syniad yma bod ta cenhadon ydy nhw, ydy un o jobsys nhw. Dwi'n meddwl fod erbyn heddiw achos technoleg, felly mae'r byd ddigon bach fel mai. So mae pob yn ymwybodol o Brydain. A dwi'n meddwl, os tydyn nhw ddim angen mynd allan i genhadu achos mae pob yn gwybod am Brydain. A dwi'n meddwl, os ydyn nhw'n stopio cenhadu, sa'r rhywfaint o ostyngiad yn yr faint o arian y trethalwyr sy'n gorau mynd at y teulu brenhinol. Ond dwi yn cytuno efo'r syniad bod nhw yn tynnu twristiaid i gyfeiriad Llundain, a mae arian yn Llundain yn arian da iawn. Oce, gret. Mae rhaid i gael cwpl o bwyntiau i gloi nawr. Becca? Fi'n cytuno gyda pwynt yn y blaen am Palace Fasay yn Ffrainc, ble maen nhw dal yn cael yr un faint o twristiaid, os nid mwy, ers cael gwared ar teulu brenhinol. Felly mae'r rhesymeg bod teulu brenhinol yn dod o twristiaeth, wel, ni'n gallu cael twristiaeth heb nhw hefyd, a os ydy dim job dy fi trwy'r dydd, bydden ni mwy na hapus i fynd i teithio'r wlad yn cwrdd â pobl a yn gwenu a yn siglo llaw. A bydden ni hefyd, os ydy dy fi faint na arian, bydden ni mwy na hapus rhoi arian i Elusen. Mae pobl yn blwyddyn fi yn ysgol di dechrau lan Elusen ei hun, sy'n rhywbeth anhygoel. A maen nhw ddim yn cael dim clod amdano fe fel yn fyd-eang, fel da iawn y teulu brenhinol yn dechrau. Felly, cwestiynu yr holl gyfiawnad ffals yma yn ôl Becca hwnna. Dylan? Ond dwi fel dweud, os oedd teulu brenhinol Cymraeg, byddwch chi'n efallai yn hoffi nhw. O wedyn, os ni'n cael un mewn Cymru, fydd Alban eisiau un ar fe yn Iwerddon. So fydd yna fel 30 miliwn arall am fel 3 gwlad newydd. A wedyn, sut bydd ti'n dewis nhw? Gallu rhoi fi fel brenin Cymru, neu fel unrhyw un yn y stafell. Mae jyst ddim yn gweithio. Mae gormod o bobl yn hoffi nhw i cael gwared â nhw, so mae jyst yna am byth byw gyda fe. Chwarae teg ti Dylan, rhoi dy enw di yn y hat os bydd yna deulu frenhinol yng Nghymru. Joel? Nath rwy'n dweud bod neb di mynd i weld Wils y Kate yn Ynys Môn. Nath nhw symud i Ynys Môn i gael peace and quiet. Nath nhw ddim mynd yna mwyn twristiaeth. A ma nhw, sa chdi yn surprised o faint o waith ma nhw'n neud at y gymuned o charity, ond dwi jyst ddim yn meddwl bod hynna, dwi ddim yn meddwl bod y pres maen nhw'n gael yn neud yno. Mae yna fater o, dyn nhw'n really neud lot o harm, just kind of let bygones be bygones. Greu, diolch yn fawr. Ni'n cael 3 pwynt cryno iawn i gloi, byddai'n torri ar tawsgrych sy'n hir. Rory i ddechrau, yn gryno dy bwynt i, please. Rwy'n gwybod y pobl yn dweud fod nhw'n wario tua 40,000 o arian i pob blwyddyn, ond ar y llaw arall, mae stadau nhw yn dod a tua 200 miliwn o bunnoedd pob blwyddyn, a hefyd Buckingham Palace yn creu 400 miliwn. Meddylwch hefyd am, o'n i yn Llundain pryd oedd Prince George yn cael ei eni, a hefyd y Royal Wedding, a meddwl am, mae'n drist, ond mae loads o pobl o draws y byd yn mynd yna, aros yn y gwestai, mynd i clwbiau nos, gwario arian yn y siopau, a mae fel y ffaith fod gan nhw consistent digwyddiadau yn dod ac arian i'n economi. Gret, diolch yn fawr iawn. Gewn ni ti Ifan, a wedyn Siôn. Mae pobl yn gweud mae gwario'n harian ni ar Elusen mae'r teulu frenhinol yn wneud, ond byddwn ni'n dadle mae yn codi profil elusennau maen nhw'n wneud. Ni'n dechrau elusennau lan,
a maen nhw'n digon parod i gefnogi'r LSN-au i ni'n dechrau lan. Maen nhw'n barod i gydnabod ein gwaith ni trwy roi'r MBs a OBs. Nad ydw i yn berson sy'n cefnogi'r teulu brenhinol, fi digon parod i dderbyn, mae dyma'r system sy'n gennym ni ar hyn o bryd, a fi digon parod i barchu hynny. Gret, diolch. A Siôn, ti sy'r gair clo nawr. Mae lot o bobl yn ngofio am y delwedd da maen nhw'n dod â'i Prydain, achos mae Prydain dal yn cael ei meddwl fel un o'r gwledydd mwyaf yn y byd. Really, os chi'n edrych ar y byd, dwi ddim rhagor. Mae'r economi wedi mynd yn fflat. Although mae fe'n mynd lan yn araf, mae lot o economis well yn gwledydd. Mae pobl yn meddwl sy'n llai. A bydd lot o'na i wneud gyda'r teulu brenhinol, achos mae pobl yn edrych lan iddyn nhw. Mae gwledydd fel India oedd arfer bod yn rhan o Prydain dal yn meddwl bod y teulu brenhinol yn bwysig erbyn nhw dim byd i wneud yn nhw ragor. A mae fe jyst yn wneud i bobl meddwl bod Prydain yn lle well na ma fe. A mae lot o'na i wneud A dylen ni ddiolch am hynny felly yw'r neges wrth ti Siôn yma. Gret, ewn ni i bleidlais. Diolch yn fawr iawn i chi, fi'n gwybod lot mwy i weid ar y testyn yna, ond mae amser yn curo ni. Reit, a newch chi gofrestru'ch awydd i bleidleisio ar y gosodiad hyn. Gret, pob un wedi cofrestru i hawydd i bleidleisio. Na i ddarllen y datganiad i chi eto. Mae'r teulu brenhinol yn amherthnasol a dylid cael gwared arnyn nhw. Pwy sy'n cytuno? Dylid cael gwared arnyn nhw. Gwasgwch y bwton gwyrdd i gytuno, coch i anghytuno, gwyn i ymatal. Ydyn nhw'n amherthnasol a dylid cael gwared arnyn nhw? Un ar ôl i bleidleisio. Pwy sy'n methu penderfynu? Pwy sy'n ar ôl? Na fe, pob un wedi pleidleisio. Gret, a mae'n dyn eto. Na i ddangos y canlyniadau i chi nawr. 21 yn gweud ie, dylid cael gwared ar y teulu brenhinol, felly hwnnw sy'n curo heddi. 19 yn erbyn yn gweud dylen ni fod yn cadw nhw, a 3 wedi ymatal. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am y trafod fyna. Wel, dyna ni gyfeillion. Dyna ni am daith ysgolion Hacion Holi 2014. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cyfraniadau ar hyd y daith. Mae wedi bod yn bleser dod mas o'r ysgolion a mae wedi bod yn bleser clywed eich barn chi fan hyn heddi.